Peugeot RCZ, escape, o lo odias o te parece brutal. Para este Peugeot RCZ hemos fabricado un silencioso trasero con doble cola Sportline de 104 milímetros homologado, y para potenciar el sonido de este 1006 Turbo lo que hemos hecho también fue fabricar un tramo intermedio solo tubería, un supra intermedio. Y ahora vamos a ver lo que nos gusta a todos, a ver cómo suena.